В этом уроке вы прослушаете простую историю на башкирском. Сначала вы прослушаете с субтитрами, после – с субтитрами и переводом. А под конец – для закрепления материала без субтитров. Bir malay yaşagan ine. Onun ismi Emir ine. Emirde öyrege bar ine. Onun ismi Zerine ine. Zerine matur, harı төсле öyreg ine. Bir kündü Emir Zerineni alıp yalanğa sıktı. Ular yürünüler, gülüştüler hem oynanılar. Tik kiskihine Zerine mığırdаны. Minin aşağım kile. Emir uğa ulen birdi. Hıv isirdi, lekin Zerine tağıla mığırdаны. Minin aşağım kile. Emir uylаны, niye Zerine az? Tik bir nemenile anlamanı. Ул өйгә кайтты. Әсәһенән һораны. Әмир, ниңә кайттың? Зәринә аз тине Әмир. Әсәһе көлөп ебәрҙе. Зәринә өйрәк түгел, ул тауык. Уға бойҙай кәрәк. Әмир бойҙай алып килде һәм Зәринәгә бирҙе. Ул шатланы башаны. Хәҙер ул бәхетле. Бер малай йәшәгән ине. Уның исеме Әмир ине. Әмирҙе өйрәгә бар ине. Уның исеме Зәринә ине. Зәринә матур, һары төслө өйрәк ине. Bir көндө Әмир Зәринәне алып яланға сыҡты. Улар йөрөнөләр, көлөштөләр һәм уйнанылар. Тик кискеһенә Зәринә мығырҙаны. Минең ашағым килә. Әмир уға үлән бирҙе, һыу эсерҙе, ләкин Зәринә тағы ла мығырҙаны. Минең ашағым килә. Әмир уйланы, ниңә Зәринә аз? Тик бер нәмәне лә аңламаны. Ул өйгә ҡайтты. Әсәһенән һораны. Әмир, ниңә ҡайттың? Зәринә аз тине Әмир. Әсәһе көлөп ебәрҙе. Зәринә өйрәк түгел, ул тауык. Уға бойҙай кәрәк. Әмир бойҙай алып килде һәм Зәринәгә бирҙе. Ул шатланы башаны. Хәҙер ул бәхетле. Бер малай йәшәгән ине. Уның исеме Әмир ине. Әмирҙе өйрәгә бар ине. Уның исеме Зәринә ине. Зәринә матур, һары төслө өйрәк ине. Bir көндө Әмир Зәринәне алып яланға сыҡты. Улар йөрөнөләр, көлөштөләр һәм уйнанылар. Тик кискеһенә Зәринә мығырҙаны. Минең ашағым килә. Әмир уға үлән бирҙе, һыу эсерҙе, ләкин Зәринә тағы ла мығырҙаны. Минең ашағым килә. Әмир уйланы, ниңә Зәринә аз? Тик бер нәмәне лә аңламаны. Ул өйгә ҡайтты. Әсәһенән һораны. Әмир, ниңә ҡайттың? Зәринә аз тине Әмир. Әсәһе көлөп ебәрҙе. Зәринә өйрәк түгел, ул тауык. Уға бойҙай кәрәк. Әмир бойҙай алып килде һәм Зәринәгә бирҙе. Ул шатланы башаны. Хәҙер ул бәхетле.